Duhdawtmi rualpi u le nau pawl, nan zaten nan dam cio ko ding tiin ka zum. Online sin cibai ka lo buk phah in nan kut nem ka lo kai hnga i si. Tu caan ah thurel tlang dingin ka tumtah bikmi cu, netabik i ka tuahmi ka video i ka sim zo vekin kanmah US immigration law pawl kha ka rak sim. Kanmah i cule khami enforcement agency, Immigration and Custom Enforcement Agency thuhla tla malte ka rak sim. Asinain tu caan ah a bet in, malte thuk deuh in himi kanmah i Immigration and Custom Enforcement Agency, ICE timi thuhla malte theifiang thei deuh dingin sim tlang dingin tumtahnak ka neimi si. Curuangah rak ngai cio dingin ka lo sawm hnga i si. Netabik ka tuahmi video ah ka sim zo vekin, kanmah i Immigration and Custom Enforcement Agency, ICE hi cu Department of Homeland Security tangah a si i, himi department kha cu 2002 Homeland Security Act khami upadi an suah lai ah, Congress in suah lai in khami hi a din thokmi a si. Cule anmah i ṭuanvo tum bik cu US Citizenship and Immigration Services, nainganta ngah ding pawl hrang le visa hrang tivek i tawlreltu pawl an si. Cule US Custom and Border Protection ti cu tu i kanmah Southern Border, Mexico lam siseh, Canada lam siseh, cule kanmah coastal region, East Coast, West Coast, khi port of entry, tinbaw lut hmun pawl, khami pawl i protection, border protection, cule pathumnak cu ICE, Immigration and Custom Enforcement Agency a si. Tu caan i tu ka sim duh bikmi cu ICE si ding. Cu ICE khi cu himi federal agency pakhat a si ve tikah, anmah hi cu ṭuanvo, immigration lam i ṭuanvo laktu an si i, annih ṭuanvo lak bikmi cu enforcement and removal operation ti cu himi ram sung i dikcang loin umtu pawl, dan lo i umtu pawl kha dawi, hawl ding le dawi suak ding pawl. Cule Homeland Security Investigation timi cu anmah i khimi thil ṭha lo tuahmi pawl, khi thil immigration thawn pehzom in thil ṭha lo tuahmi pawl, sipuai tivek, paisa tivek pawl, khavek investigation tuah pawl an si. Cule ICE agents, ICE officer pawl hi cu tivekin federal law enforcement officers an si. Annih cu kanmah immigration hrangah cu palik an si ko. Curuangah himi cozah, kanmah federal cozah thawn pehzommi immigration hmuahhmuah hrangah cu ICE nih ṭuanvo lak si. Anmah lawng in hi thu an nei, anmah lawng nih hi enforcement an tuah thei. Curuangah hin ICE cu himi immigration hrangah cu anmah himi ICE officer pawl hi, ICE agent pawl hi thupi bik an si ko. Cule himi ka tarlangmi awk lak hin, himi hi Secretary Kristi Noem a si, amah hi tu lawlaw se kan DHS i wanji a si. Cun ICE pawl hi cu ziangvek pawl si enforcement an tuah ti kha malte ka rak sim ta ding. Immigration violation ti tikah hin, a bik in cu himi kan ram sungah hin, US ram sungah unlawful presence ti cu cahnah kim lo le upadi dan lo in i um ti timi si. Tam sawn, a tam bik cu himi hi overstaying pawl, overstay khi visa cu ngah dah nain mah ram ah tlungkir hrih lo in US ah um thotho i, hitin illegal status in um, dinhmun nei lo in um. Cule illegal entry, cule re-entry, illegal entry cu tu hi tuti menak ah Mexico lam in siseh, cule Canada lam in siseh, cule khi ziang khal le Mexico crossing, kanmah border crossing in hi zianghman border agent pawl zianghman tong lo in anmah thupten US ah lut i, cule siseh tla dawi suak sal tuar hnuah hin khamin thupten lut sal thotho pawl kha, khavek pawl an hawl. Cu lawng si lo in, visa, cule cahnah pawl, visa hrangah cahnah tuahmi han hin, cahnah hmaan lo deuh pawl hmang in US ah lut, cule hrokhrawl in lut, cule employment violation cu hnaṭuan hrangah ra i cule hnaṭuan ṭheh. Khimi a caan caan ah hin hnaṭuan ratu pawl hi a tettan um ṭheu i khami tettan cem hnuah hin tlung sal lo in khatin hnaṭuan hi tawk sung, hi tawk ram ah ṭuan thotho. Cule failure to maintain status cu a caan caan ah hin, tu ti menak ah visit visa in ra i, cule himi extension cu tuah thei cu si ko nain himi extension hi tuah lo in, khimi tettan tu nawn lo in khatin US ah um. Khami cu unlawful presence thotho si ko, cule kha lawng si lo in khi tu i TPS status tivek ngahtu pawl, khi a dang status a pekmi refugee status ti vek, kha vek pawl, kha vek kha tatan anmah status kha a tatan cem tikah hin tuah sal lo in khatin um pawl hi fail to maintain status timi a si. Cule tui lawlaw se ziang ruangah kan US sungah kan himi ICE pawl buai deuh timi si le an thil tuah dan hi an cian deuh ve ka bang tu hrawng hi cu. Cu a ngai cu hitin lam, hitin zoh le cu an mawh cu mawh ve lo. Sinan khat lam in zoh sal tikah cu an thil tuah dan hi hlanah hitin cian deuh an tuah dah lo tikah hin sikan cet deuh ti men sela. Tu ti men nak ah mah inn sungah hin, mah inn sungah khi mai lut siang lomi mikhual, mai ko lomi mikhual, mi pakhat a lut i khami kha dawi suak sal tikah hin ngai cu mah inn sile cu dawi ul te. Sinan mi ram tuk, rampi tikah cu mipi karlak a um si ah hin dawi sal ding hi cu hawl rero tul lai si ruang hin tu ṭhum i kanmah US khimi ICE pawl an tuah dan hi mipi pawl an duh, mipi pawl hrang i remcang lomi pakhat a cangtermi cu ziang si tile tu Trump administration a kai hnu ah hin kan dungkum March, April hrawng, February, March, April hrawng sin thawk in himi immigration illegal pawl dawi dingin hi nasa takin a cangvaiter ICE agent pawl kha. Cule tu mipi pawl i tu ti men nak ah an hnaṭuan hmun khi tu construction site ti vek, solo i lam pawl ti men sela, cule sa to seng ti vek, khi gardening ti vek, lawn, landscaping company ti vek pawl ah hin khi illegal pawl khi hnaṭuan an tam deuh ṭheu. Kha vek pawl ah hin rinlopi in a rak rai tampi in khatin khami ṭuantu pawl, hnaṭuan ṭuantu pawl kha kai ti vek. Cule a hlanah cu tu tayayung ti vek, tlawng ti vek, biakinn ti vek, shopping center ti vek hi an ra tuk ṭheu lo. Asinain tu cu, tu himi Trump san ah hin khatin ICE agent pawl hi kha vek ah an feh i cu mi an hawl, status nei le nei lo kha. Khuitin thei cia cu ka thei ve lo, kei tla asinain kha tu illegal deuh pawl kha khatin an hawlmi si kha vek pawl. Cule cun ha um loin anmah i warrant ti cu tiah tu ci le hmat thu cia mi in himi pa kan hawl, himi nu kan hawl ti um loin cun ha in hi khi hi vek tu i biakinn lam siseh, tlawng lam siseh kha vek ah kha an feh i mi an hawl i an kai ding an hawlmi kha khami ruangah hin mipi lam in cu an poimawh deuhmi si. Anmah i tu i an tactic hmangmi kha te, tu san i, tu President Trump kuttang i an thil tuahnak. Cule himi immigration kan ram sungah hitin dan loin um kha cu khi sual zetin mipi nih cun hmu lo timi nak atu palik pawl nih, cule pine lam i cozah pawl nih siseh, tam sawn nih cu thil sual maw zet i tuahmi ti an hmu lo i hi cu khimi rammi thawn pehpar awmi malte thil ṭha lo tuah an timi hi cu kha tam sawn cu palik pawl siseh, tu i kanmah pine i palik siseh, local police palik pawl siseh, an lo kai lo ding tam sawn cu. Asinain immigration office lam, ICE lam pawl nih sawn hi, himi hi anmah hrangah a thupi in an retmi si kha anmah sawn hi an lo hawl i an kai tummi si. Cu tu i kanmah tu term, tu i tu caan ah President Trump i amah tu second term ah hin a tumtahmi pakhat a tumpi a neimi cu mipi tampi hi kan US ram sung ihsin dawisuak ding kha amah i tumtahnak pakhat a neimi si. Cuah hin khimi second term a thawk veten ICE agent pawl hi 10,000 zo lo a thar khi a hlang, hnaṭuan pek. Cumi si tu hi lawlaw se cu a hlan ah cu ICE agent pawl hi 10,000, 12,000 paoh an cin hrawng um theumi si tu cu 22,000 hrawng an um thlang. Cuah hin an tam deuh enforcement officers pawl. Cule anmah i an ṭuanvo tum bik an ṭuanmi kha cu khimi tu immigration law upadi, khimi hi, khimi dingin tu illegal pawl hawl dingin immigration law hlun loin hitin kan ram sungah illegal um pawl kha hawl in khitin dawisuak dingin kha khami hi anmah i tumtahmi, tumtahnak bik pakhat a si. Cumi ruangah tu hi himi ka tarlangmi pawl cu Operation Trump, himi second term ihsin kan dungkum February thla hrawng ihsin tu hi kum khat zo, kum khat zik slang a tuahmi, himi hi operation pawl, hmun dangdang a fehmi, khimi ICE agent pawl fehtermi hmun pawl, cui khi tui, a tam sawn cu ziang khal le hiti um men, illegal um men, zianghman cozah thawn buaipi lo, cule sualmawhnak tla zianghman, sualnak tla zianghman nei lo, kha vek pawl kha cu, thupi zet um nei lo pawl kha cu daten kumter hrih ding a ti ko nain, asinain himi an tuah phah in hi, ICE agent pawl nih hi vek daten um men pawl, illegal zianghman cu mi hnaihnok lo nain hi ram sungah dan lo in um ruangah, hmun dinhmun nei lo in um ruangah hin, khimi, kha vek pawl dan hawl phahphah ruangah a ngai cu criminal khi malte, anmah ih, an tuahmawhmi tam, siava deuh, mi that ti vek lo le tla khi sualmawhmi tampi, nasa deuh neimi pawl kha holding tiin amah Trump ih cu, President Trump ih cu a timi si ko nain tu ah ṭhaten zoh sal tikah cu khami lawng pawl hawl si lo ih a dang tu UU um men, illegal in um pawl tla kha hawl phah, an tong phah tikah an kai phah ṭheu ruangah hin mipi lam in an poimawhnak cu a si. A ngai cu himi cu dawisuak ding cu si ko, illegal ih um kha cu kanmah tla mi tu ka ti vekin mah inn ah hin mah ih siang lo in umtu cu kan dawi, kanmah ih duh vekin kan dawi thei ve mi si. Curuangah tu cu ngai cu immigration thawn pehtlai le cu President Trump ih ṭawn si ve ruangah amah kuttang ah thleng ruangah hin amah nih hi kan ram sung ih, visa lo in le dan in lo in umtu pawl hi ka dawisuak ding ti pei le cu amah nih ICE agent pawl hlah pei hnu cu a ngah ko. Cu himi tu ka tarlangmi pawl operation hmun dangdang a fehmi pawl ah hin cu, tu a bik in a lar reumi, a thupi in suak reumi cu tu i Minnesota, Minneapolis, khua ih cang reumi immigration operation, ICE operation hi tu hi nasa takin, mipi lam in tla an do rero, mipi lam in tla an duh lo. Curuangah hin an kan kuat rero vekin cangmi curuangah hin tu hi buainak, mipi tam sawn tla nan thei ko thlang ding ih, kanmah US citizen, US rammi tla minung pahnih tla himi ICE agent pawl nih that tuar cu an cang. Cu pawl tla cu ngai cu, himi operation, ICE operation hrangah hi cu ngai cu hitin zoh tikah hin, kan ram ah cu blue state le red state ti um ih, blue state ti cu, khimi deuh pawl, Democrat state pawl an si, red state cu Republican state pawl an si, deuh, Republican lam deuh pawl le blue state le cu Democrat lam deuh pawl an si tikah khan, cule blue states le cu liberal deuh, cule, red states le cu Republican si vekin, khimi conservative deuh an si. Khimi pawl cu red state feh tikah cu ICE pawl hi an hnaihnok lo, a mal deuh ti men sehla, ziangahtile anmah governor siseh, khami anmah local police palik pawl nih tla hin, ICE agent pawl thawn hnaṭuan tlang ih, asinain blue state tu ti mennak ah, tu ih Minnesota tla hi cu blue state zet si, atu ih Minneapolis ih mayor pa siseh, atu ih Minnesota ih governor pa siseh, lungua ICE agent pawl an pi ne ra hi an duh lo. Curuangah khimi anmah ih sayin pawl, illegal ih sayin pawl kha lungua an pek duh lo. Kha ruangah hin, cule khami ruangah hin mipi pawl tla hin an khi himi an kan kuat tikah hi, nasa takin an do, an do ve tikah hi tu, himi hi cu khimi Portland ta a cang lai lai mi si, Portland, Oregon ih malte ICE agent pawl le mipi pawl karlak ih buainak. Curuangah hin, mi that ṭul lo tla an that ngah pang men ti men sehla. Minung cu khi ICE agent pawl tla cu ralkap vekin tindan cu an kai ve palik vekin cumi ruangah hi deadly force, ziangtikah mi na that ding, ziangtikah mi that thei, ziangtikah mi kap that ti men sehla, mi that si lo ih mi kap that, pakhatkhat an tuah maw ve ruangah hin khami hi anmah deadly force training cu an nei thei ve si. Asinain himi mah ram sung khuasung ih mipi nih duhtawk in anmah tla an khimi an sawh ve, an ti ve, an dodal ve tikah hi cu anmah hrang tla hnaṭuan hi har ve zet ṭheu. Cumi ruangah rinlopi in hiti, khi kap that ṭul, tuar ṭul lo tla hi a caan caan minung pahnih tla hi kap that an tuarmi si ve ih, ziang khal le mipi lam in tla cu himi kan kuat ding cun, khimi, democracy ram kan si ruangah kha cu kan kuat thei ko e. Asinain, himi ram sung ih upadi lo in ummi kha cu ka ti vekin ICE agent pawl tla cu ṭawn an nei ve ruangah an hnaṭuan ṭha tein ṭuan thei lo in mipi nih hnaihnok cangmi si ve ih curuangah kha an hrangah tla cu har cu har zet ve. Cu a thawk lamah cu President Trump nih hi, himi NG ka timi cu National Guard, National Guard pawl kha a rak hmang dah. Tam tawkpam hmun tampi ah hi National Guard pawl, kanmah National Guard ti cu US ralkap si ko nain pyine i US ralkap cumi kha a fehter, a hmang ṭheu nain a caan caan khami hi pyine ralkap si ruangah cu governor i siang lo i khi ngahmi si nain a caan caan ah a duh le tamara nih himi cu rampi hrangah ramsung i buainak ruangah tiin kan president nih hmang theimi si ruangah kha a caan caan cu himi National Guard pawl hin hmang ṭheu. Khami National Guard hmang tikah cu malte remcang deuh ti men si a, ziah le National Guard ralkap pawl nih hi cu himi mipi pawl an malte an luar deuh si le anmah nih an kham phah ṭheu ruangah hin a remcang deuh. Cunain tu Minnesota cu National Guard um lo ruangah hin hitin buaithlaknak pakhat cu ummi si. Cule tu hi ICE thawn tongpang sehla ziangtin na um ding ti hi cu malte keimah ka thei tawp le keimah ka thei dan malte ka rak sim ta hrih ding. Cu ICE ka ti vekin annih cu acozah i kusale, acozah i ral palik an si tikah, immigration palik an si tikah hin annih cu feh thei lo hmun cun um an nei lo. Tu ti mennak ah tu myone pakhat nih siang lo men ruang i khimi an kham thei lo. Kham thei lo mi si ruangah kha an feh thotho ko ding. Curuangah, cunain tu khami myone i palik pawl nih cu an bawm pei lo cu bawm lo in um men thei ko. Khami ruangah hi a dang, khami kha a dangmi si. Curuangah an ti mennak ah nan inn lam himi illegal pakhat i inn ah an feh ding si ahcun feh thei ko, feh thei lonak an nei lo, thuhlan zo nih hman kham theimi si lo. Cu asinain a ngai cu upadi an hlun ve si cu ngai cu tu lawlaw si cu khi ICE agent pawl mi inn ah feh ding si cu tayatuci khi chan ha, okay, himi inn ah hin himi dan um lo in illegal umtu pa lo le umtu nu um curuangah amah kan hawl tin hi cu chan, khami chan ha cu um ṭul si. Um lo le cu ngai cu lut theimi cu si lo. An lut thei maw, lut thei ko e, asinain kha khimi khi dan an hlun ve si le cu khi mi tayatuci signature sign to mi chan ha thawn lawng hi feh theimi cu si. Asinain ka thei dan ah cu kan dungkum hi Trump a kai hnuah hin himi an policy hi malte an thleng i curuangah ICE officer in hi anmah tein chan ha ngan thei i khami chan ha hmang in khi feh thei ti cu an ti ve ruangah kha tu cu tayatuci khimi sign to cu um lo in tla an lut thei. Cule ICE agent nan tong zo hnu cu khimi tlan hlah, dai tein um ṭul men si thlang ko. Ziah le ICE pawl nih cu an sayin cu an nei ve ko. Himi dik cang lo in um, illegal in umtu hi khui ah um ti vek cu a hmaan zet, 100% kim lo le hman ah cu an thei ko. A pawimawhnak cu ziang a si ti le keimah rori tla hi ICE nih in kai thei ko, an peih le cu. Ziang ti le keimah hi ramdang mi vek ka bang ko ruangah ti mennak ah khi hmun dang ah in ka feh, dawr ka feh phah in lo le tla khi hmun pakhat ka feh phah in in hmu i cu in kai thei, malte in kai thei cu ka thu sut thei. Khami tikah hi khi mah lam in mawhnak um lo in ziang hmang lo cu tlan ṭul lo. Dai tein um i khi anmah i sutmi kha phi men si ko. Asinain illegal, himi kan ram sungah illegal in um si le cu tlan hnu hnu cu annih cu khimi lo ding, an lo man ko ding, curuangah hin cu tlan a ṭha lo. Cule khimi inn ah ra ding si le cu ka inn sungah na lut siang lo ti cu na ṭong thei, asinain an lut thei thotho ko, curuangah hi an lut pang si le cu pakhat khat nih hi camera thawn nan thil tuahmi pawl kha cu tu san hi cu camera thawn hmang i zaten an thil tuahmi pawl hi recording tuah thei ruangah hi cu recording tuah kha cu thupi zet. Cule kan ram ah cu Fifth Amendment right cu zozo tla kan nei ṭheh. Cucu ziang si ti le right, the right to remain silent. Tu ti mennak ah ICE agent thawn tong awk pang sehla ka lo biak pei lo. In kai duh le tla kai aw, cunain ka lo biak lo ding. Sihni ka hlang duh, sihni thawn lawng ka lo biak ding ti kha sim thei. Curuangah hin ziang ti le khimi sihni lo in na rak ṭong pang si le, na thuhla, nangmah i an lo sut lomi pawl na sim pang si le cu nangmah hrangah kha pawimawhnak tampi khami na simmi pawl in hi a suak thei sal. Cule na sim pang si le, pakhat khat na biak, himi ICE agent pawl na biak pang si le, thudik lo rak sim hlah. a si lo lo, thu si lo lo hi rak sim ding cu ṭha lo. Curuangah kha tivekin na ka in a suak zo hnu cu, anmah hnenah na biak i na ka in suak zo hnu cu khami hi cu တရားရုံး ah tla hmang theimi si. Curuangah kha na biak pang ding seh cu thudik lo sim lo ding. Cule khi mi tu ka ti vekin, khimi khuimi ram ka si, ziang tikah ka ra ti cu zianghman sim ṭul lo, curuangah kha dai tein um kha ṭha sawn. Cu tikah တရားရုံး feh phah in lo le tla anmah i office ah feh phah in hi khami hnuah ရှေ့နေ pawl thawn tawlrel kha ṭha sawnmi si. Kha cu mah inn ah an ra pang sile. Cule hnaṭuan ah ra te tla, khatin an ra thlang ti hmu lo cu tlan lo ding. Tlan le cu ka ti vekin an lo kai ngah thotho ding, curuangah kha tlan cu khimi ṭhathnemnak zianghman um lo. Mi tu hi ka ti vekin, khimi search warrant, khi search warrant si lo i, khimi kai theimi can ha, တရားသူကြီး sign thumi can ha um lo ta kha cu sut thei, an pek, an hmu tla, an lo hmu pek tla si men thei, hmu tla lo tla si men thei. Cu mi tu ka ti vek thotho in Fifth Amendment, zianghman biak ṭul lo, an lo kai zo hnu cu ka ṭong pei lo, dai tein ka um ding tiin um thei, khimi men. Na ṭong pang seh cu, na ṭongmi pawl hi recording an tuah ding i, khami hi nangmah hrangah ṭhathnemnak a ṭha lo tla a suak thei. Cule ရှေ့နေ cu zozo tla kan rammi, illegal siseh, legal status nei ngah i um ti pawl siseh, zaten hi cu khi anmah kai zo hnu cu ရှေ့နေ hlang thei, ရှေ့နေ thawn i tawlrel thei cu zozo i ခံစားခွင့် pakhat kan ngahmi si ve i, curuangah kha pakhat khat cang pang le cu ရှေ့နေ thawn tawlrel ding kha ṭha bik. Cule hnaṭuan lamah siseh, hmun dang ah, khi hmun dang dang i kai ngah pang seh tla hin, kiangkap lam i rualpi um pang le tla, khami pawl kha, himi kai ngahmi hi recording kha tuah kha cu, thupi zet ti kha cu, theihter duh. Cule netabik cu ICE agent lawng si lo i palik thawn. Palik thawn tikah cu tu kanmah hmun kip ah hin palik um ṭhehmi si, khuakhat le khuakhat palik hi an bang awk lo. Bang awk lo ka ti tikah hin tu i kanmah tu ka khua, ka ummi khua sung i palik le tu hmun dang i palik hi anmah cu, annih cu anmah khua sung i khi an မြို့ sung, an khua sung lawng hin thu an nei. Cuvek ruah hin hmunkhat le hmunkhat cu anmah palik hmunkhat himi ka khua, ka um hmun khua i palik cu hmun dang ah palik a ṭuan thei lo. Cumi ruah palik an lian lo kai pang seh tla hin, khi dai tein um le ṭha bik, ṭong rero lo, tlan tla tlan lo. Cule himi UU palik in kai le cu Fifth Amendment ti vekin right to remain silent ti cu zozo i neimi si. Thu lo sut rero tla zianghman sim ṭul lo. Ziang tile, na ṭongmi hi nangmah khi တရားရုံး an lo ko pang sehla, khami na hmang thei salmi si. Cule himi timennak ah palik nih thu lo sut pang sehla, himi thuhla thawn pehzom in cu local police palik thawn tikah hi cu zozo tla hi Miranda right kan nei. Miranda ti cu palik nih a lo biak hlan ah hin the right to remain silent ti hi an lo sim ṭul. Na ṭong pang, si lo lo na ṭong pang ding hi an phang ve anmah tla. Ziangahtile khami lo in, himi Miranda right an lo pek hlan lo cu, anmah nih thu a lo sut pang le, khimi himi Miranda right an lo pek hmaisa lo sile cu na simmi pawl hi hmang thei lo, တရားရုံး ah. Curuangah anmah tla an thei ruangah hin Miranda right cu an lo pek ṭul, pek lo in cu na ṭong thei, na ṭongmi pawl hi hmang thei ve lo. Cule na thilri hi an lo zohsak ding hi cu palik nih cu hitin menmen cu ngah ve lo. Timennak ah motor mawng phah in a lo kai ruangah, na motor sungah na motor kan zoh duh timen sa cu olten cun an lo zoh thei lo. Sinain na motor mawng phah in an lo kai ngah ruangah motor sung na print paoh na thlah phah in hi si nam maltete dang pawl um seh cu khami cun, khami dinhmun in cun lo hawl, motor hi search, hawl an thil ziang vek pawl um lai ti kha an hawl thei. Asinain hitin men cu UU traffic stop ti vek hrawng in cu an motor hi an zohsak thei lo. Cule anmah motor zoh, motor caw, motor kham phah in motor sungah thil ummi an hmu pang, an dangdang timennak ah meithal an hmu pang seh kha cu an lak thei, lo le tla khi search an zoh thei. Sinain hiti hmun dang ih thil thup ih ummi hmun in cu an lo zohsak thei lo. Atu ka simmi thuhla hi hi hmuah in rak si hrih ko seh. A zohtu u le nau nan zaten tlunah lungawinak tampi ka nei. Himi ka tuahmi video hi nan hrangah ṭhathnemnak um hram seh, tiin duhsannak nei in hi hmuah in ka cawl hrih ding. Nan zaten mangṭha sun ṭha uh law.